selleks, et kunsti mõtte juurde jõuda, me peaksime ilmselt enne defineerima, mis kunstis enesest on. Kõige üldisem niisugune definitsioon oleks võib-olla, et kunst on siis kunstniku või autori või selle teose looja sisemaailma või teda ümbritseva ühiskonna subjektiivne refleksioon, mis on määratletud siis vastava žanri või ajastu visuaalse keele poolt. See on niisugune pikk, kohmakas, keeruline väljend ja tegelikult saab seda ajada veel pikemaks ja veel kohmakamalt. Aga üldjoontes ta peaks nagu katma kõik need kunstiterritooriumid ära. Ja kui me sellest definitsioonist hakkame nagu lähtuma, siis me võime välja lugeda, et kunst ongi teatav maailma, ükskõik siis millise maailma peegeldus. Kunstniku ülesanne on selle peegelduse kommunikeerimine vastava visuaalse keelega vaatajale. See ongi kunsti mõte, ega siin midagi keerulist, ega see mingi raketiteadus ei ole. See on rääkimine, see on muinasjutu rääkimine, jutu vestmine, laulmine lõkke ääres. Kõik see on tegelikult kommunikatsioon. Art can be a form of escapism or something that stops you from escaping. It really is something that provokes an emotional response and provokes debate, and it can be anything that an artist says it is. And I think that we should be able to allow people to have their own opinions. I think that some things might be of a sensitive nature, might cause some offence to certain people. I don't think that means that you shouldn't make it, but I think that you should give people the option of whether they look at it or not. But no, I think that art is a big forum for thought, and it's the only way that we're ever going to change opinion. Mis on kunsti mõte? Seda on nagu raske mõelda, aga võib öelda, et mis on kunstniku üks põhilisemaid eesmärke on see, et leida ühiskonnas üles mõni valupunkt ja osutada seda, osutada sellele ja peegeldada võib-olla seda valupunkti suuremalt. Tavaliselt sellist küsimust nagu, mis on spordi mõte, ei küsita, sest see on niigi iseenesele nii selge. Aga kunst on ka piisavalt lai mõiste, et nagu vitamiinid. Et A, B, C, D, E, F, G. Et igal vitamiinil on oma mõju. Et vastavalt sellele, mis puudujääk sul kehas on, seda sulle perearst soovitab suuremas koguses võtta. Et võib-olla võiks olla ka selline perearst või ma ei tea, siis perenõustaja, kes annaks sulle soovitust, et millisest kunstist sul parasjagu puudu on ja siis sa tarbiksid võib-olla seda rohkem. Aga minu jaoks hea kunst, ma võrdleks seda infrapuna saunaga, see väidetavalt tungib 4-5 sentimeetri sügavusele naha alla ja kiirendab vereringet ja väljutab sealt mürke ja sellega tugevdab organismi. Et ma olen nii kaua, kui ma mäletan, ma olen nagu kuidagi kunstiga sedavõrd ära harjunud või temaga koos elanud. Ma ei ole võimeline teda niimoodi nüüd nagu eraldama kõigest muust. Kui seda küsimust küsitakse, siis see on alati selline nagu natukene jonnakas või selline provotseeriv ja tihti küsitakse seda sellise alatooniga, et see, kes vastab, et siis kunstnik tavaliselt peaks hakkama nagu igustama kuidagi. Sellega seoses ma tahaks nagu rõhutada sellist asja, et kunst on vabade inimeste privileeg, et kunstis ei ole mitte midagi kohustuslikku ja ma arvan, et kõikide kujutletavate maailmade sees on kunstimaailm kahtlemata kõige liberaalsem, mis teispidi teeb ta väga raskesti defineeritavaks, aga seda, et ta ei ole defineeritav, seda peaski võtma pigem nagu privileegina. Et see suhtlus, mis siis, see konflikt suhtluses publiku ja kunstniku vahel, et see ei peaks meenutama sellist lapse ja lapsevanema sellist nagu jonnimist, et üks topib teisele pudrusuhu, et siis kas kavaluse või jõuga, et see ei ole huvitav
ja see ei tooga esile, ütleme, kunsti selliseid nagu peensusi, selliseid nagu vaimsed väärtusi, millele kogu see asi tugineb ja mida ta ise loob. Et tegemist on rangelt vabatahtliku vaimses sfääriga.